Aruba awe nos ta sinta aki pa ser exacto na entrada di Andicuri. Si bo coy Ayo Rock Formation bin straight pariba, bo ta drenta y yega Andicuri. Pero tin un situacion cu basta dia caba, basta siman y basta luna ta halando atencion. Kisas no den publicidad, pero si cu ta creando un problema cu den e caso aki por hasta yega asina leu cu pasonan legal lo wordo tuma. Kiko ta? E tereno aki tin un doño. Tereno, entrada aki, ta un tereno privá, un propiedat privá. E tin su doño. Nan a bend'é, nan a kumpr'é. Anto e doño a disidí ku e ke spar su tereno. Spar den e sentido ku e no kier pa ningun hende kousa daño na su propiedat, kousa daño na e medio ambiente. E motibo ta ku den su tereno ta pasa vehíkulonan UTV i quad racer. E komo doño no kier. P'esei mes el a disidí ku e ta pone opstákulonan, baranka, bòrchi, indikashonnan, artíkulonan kaminda ta mustra ku den su Den su tereno e no kier pa ningun hende pasa. Y esey ta motibo tambe cu den e caso aki ultimamente tour operatornan, hendenan cu tin companianan di tour, ta bende tour, anto nan ke pa haci uso di e ruta bendiendo tour pa pasa den propiedad di hende. Esey no por. Esey no por. Pasobra ami no por usa un tur anto pasa den bo kas drenta dilanti sali patras. Esei no por. Si ami tin un tereno, ami mag di ser'é. Esei ta netamente loke e persona ke a hasi pasobra e ta kere di kuida su área, kuida su tereno, kuida medio ambiente. Pero ki ta pasa awor? Hendenan ta bin. Tur operatornan, na momento ku nan yega haya barankanan aki será, den oranan di anochi, kisas mardugá, nan ta manda ekiponan pisá. Mas ku un biaha bin habri e lugá aki. Meskos ku Parke di Kòk ta protehá e tereno di Parke di Kòk, awèl meskos e doño di e tereno aki ku ta Andicuri tambe ta kuida su propiedat. E no kier pa vehíkulonan off-road pasa ariba su tereno, pasobra e tin plan ku su tereno i e ke kuida su tereno. E no ke bin haya mañan un tereno di dje tur destruí i un un medio ambiente tur dañá. Últimamente, asta despues ku el a ser'é último biaha, nan tin grabashon di e vehíkulonan di tour operator, kompanianan di tour, ku ta keda bende tour i pasa ku nan tur den tereno di hende. Atrobe, esaki no por. Bo no por bende tur anto pasa den kas di hende. Paso abo no lo gusta komo tour operator pa nan drenta bo kas, sali otro banda, anto gana plaka, etcetera, etcetera. Bo tin bo kompania, boso tin boso kompania, bo sta bende boso tur, un ta kuestion ku e tereno ta habrí. E doño no kier, meskos ku Parke di Kòk no ta laga bo drenta parke sin mas, awèl meskos tambe Andicuri su doñonan tampoko no kier pa nan usa su propiedat pa nan yega Andicuri. Si bo ke yega Andicuri su beach, bo tin ku pasa otro banda kaminda kaminda di gobièrnu ta duna espasio pa hasi esei. Pasonan legal lo bay wòrdu tumá kontra tur e operatornan di tur, kontra tur kompanianan di tur ku ta pasa i hasi uso e tereno aki, pasobra mas ku un biaha ser'é. Awor aki nan a bai asina leu di hasta laga menasanan atras, ekspreshonnan mahos kada biaha ku nan habié. Riba baranka, spuit ku spuitbus, palabranan insolente, tur esei ta loke ta wòrdu Laga atras como si fuera cu doño lo bay spanta, pero legalmente lo bay tuma paso. Kico ta? Lo cuminsa graba cada vehiculo, cada compania di tour cu drenta, ante e ora ey via abogado lo manda e factura p'e companianan di tour. Pa asina cuminsa siña, si boso no ke tende cu kinan bo no por pasa, tereno ta cera, ta pone baranca y tog marduga bo sta bin cu equiponan pisa, hale pa boso bende boso tour. i hasi uso di tereno, propiedat di hende, pa gana plaka, awal e ora ei ta kuminsá pasonan legal kaminda lo kuminsá aserká via abogado e kompanianan di tur sanshoná nan, kobra nan e plaka ku bo kier pa bo pasa den nan tereno. Kisas e por ta asta mas di loke abo ta kobra e turista. E ta disidí ki preis e ta pone, pasobra ta su tereno. Esaki ta un mensahe ku ta bayendo pa esnan ku ta kousando daño na e tereno di hende. Si e hòmber ta disidí ku e òf e doño ta disidí ku e no kier pa ningun vehíkulo off-road drenta su propiedat, ta di dje ta. Abo ku ta doño di kompanianan di tur, kualkier ku ta, abo lo permití pa otronan bende tur anto pasa den bo kurá di kas pa yega otro kaminda? No tòg? Awel e ora bo tin ku respetá propiedat di hende. Si e ta bai na bon, e ta bai na malu. Si bo sta kere ku esaki ta spanta hende, e no ta spanta ningun hende. Mas bien abo tin ku traha bo tur lagando e pasada aki afó. E doño lo bai ser'é bèk ora ke haya su gana atrobe. I na mes momento ya kaba tin vários grabashon kaba di e kompanianan ku nan number di outo, nan number di UTV, ATV, tur grabá. Anto e ora ei poko poko lo kuminsá manda e fakturanan i kartanan legal den direkshon di e kompanianan ku ta abusá i ku nan sa ku nan por pasa akinan, ku mardugá ta bin habri lugá bèk ku ekiponan pisá, hala baranka, nan lo kuminsá haya fakturanan pa nan kuminsá paga i persiguí nan legalmente pa motibo di ta drenta tereno propiedat di hende sin ku nan tin outorisashon. Esaki ta djis un reportahe ku nos keda trese ariba un situashon ku ta andando unda tin asta artíkulonan 461 ya ku ta mustra ku ta tereno privá ta ta prohibí pa drenta. Indikashonnan di sufisiente, barankanan poní, pero aparentemente esei no ta sufisiente. Anto e ora ei, si ta asina ta bai, e ora ei ta tuma pasonan mas pisá, legal, i e konsekuensianan ta bin e ora pa e kompanianan di tur ku aparentemente no ke respetá ku bo no por pasa riba tereno di hende i e doño ta sinti ku e ke kuida su propiedat. Medio ambiente den e área. E tin su plan, e tin su konan trahá, kiko e ta bai hasi ku su tereno. Pero si. Di ningun forma bo ke respetá su propiedat, e ora ei meskos mañan abo por disidí di subi tur tereno di hotèl ku bo off-road, ku bo mashinnan, pasa sali bèk, drenta kinan, sali ei a banda, òf den bo kurá di kas bo ke pa otro kompania pasa, bo no kier tòg, wèl e ora bo tin ku respetá propiedat di hende. Esaki ta dje su mensahe ta, e pasonan lo sigui i esun ku kier respetá mester biba ku e konsekuensianan ku mañan nan kompanianan ta kore peliger ku sanshonnan ku ta bin den nan direkshon.